الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Ас доӀа шинне а динера. Вешин устаза, Ӏавдин дена, нанна, вежарна, йижарна доьзалш болу цӀийнах. Вешин дайшна, наношна, вежарна, йижарна. ДӀа махкарчу, кху махкарчу вешин бусалбанех кешнийн охлушна. Делан элчанна, оцу вешин устазна, Ӏавдина, Велина, бала, кхача, хила а луш, кху дуьнен чуьра эхарт бахьана бусалба массарна. Я Раббана, хӀай везан Дела, воккха Дела, хьайгара къинхетаме, хьайн элчане салават, устазе, пайде, Дела, воккха Дела, хьан дуьхьал дахкар царна кечделахь, хьан Муса. Ахьмад Бишав. Амин. Хьабиб-паччахь валийча, хатта деза вай аьлла, элчане тӀе кхайкхича. Элча юккъехь висича, я хагӀо ва аьлла, цуьнга вахьйи деча.